Phuma. Name of Jesus. Egameni likaYesu. Khaya elihle, come. Name of Jesus. Egameni likaYesu. Name of Jesus. Egameni likaYesu. Name of Jesus. Egameni likaYesu. The name of Jesus. Ngegama likaYesu. Get out. Phuma. What are you? Uyini? Uhamba nobani lo? Who is this man with? Uhamba nobani this guy? Let her. Bring her. Get out. Phuma. Ndiyatsha, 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 Uyatsha. ndiyatsha. Why you? Ungubani? Xolo. Sit back. You shall live and not die. Uzophila usobufa. Hayi, Nimenzani manje? What are you doing to her? Nimenzani? What are you doing to her? Net. Umthathelani ekhaya, umbiza amaphupheni azam, sendigqibile nguye. Bofuna ukumenzani? Umbizelani wena? What do you want to Awubona? do? Umnikelani iwayini zakho? Umnikelani? Oh. One, two, three. Shoo. Never come back. Ungaze uphinde ubuye. Mama now, Tata, where you from? apha Marikana. Marikana. Eh. Ndazi umama wakhe mna ngwasecofa imvaba. All right. Nyekeleni. Hey nina. You Nyekeleni. leave him. Ningobani? Who are you? Ndicela, Nyekeleni. ndicela, Leave him. ndicela. Nimenzani? What are you doing to him? Niyasha. You are burning. Nyasha. You are burning. Nyasha. You are burning. Nyasha. You are burning. The name of Jesus. Egameni likaYesu. Name of Jesus. Egameni likaYesu. Shout fire. Phaza umlilo. One, Umlilo. two, Umlilo. three, Umlilo. four, Umlilo. five, Umlilo. six, Umlilo. seven. Umlilo. Nyasha. You are burning. What are you doing to him? Uye. What are you doing? Nimenzani? Ndiyatsha. Leave him. Mshiyeni The name of Jesus. egameni likaYesu. Speak freedom over you. Ndithetha inkululeko ebomini bakho. Can I prophesy? Ndingaprofeta na. You shall live and you shall not die. Uzophila usoze You shall ufe. declare the goodness of the Lord Uzokwazisa in ngokulunga the lands of kwenkosi the living. kweli lizwe labaphilileyo. Lift up your voice and say, I refuse Khwaza uthi to ndiyala die before my time. ukufa phambi kwexesha. Khayelihle. Uhamba nobani? Izapho. Who are you with? Come here. Wenzani? Uyasebenza wenzani? Is he working? Xa uye wafika phaya apha endlini ndisenza iwashing wathi uyondibona ndathi mna ke ufike ixesha elirongo ndiyahamba ndiye ecaweni wathi naye uhamba nam akashiyeki. He came here by mistake. Uze ngempazamo apha. Ndicela. Nizokwenzani kuye lo mfana? What are you doing to him? Nimenzani lo mfana? Ana. Ngiyabuza. I'm asking you. Ndiyamfuna efile. Ngifuna efile. Namhlanje. Namhlanje Ewe. ngifuna ukumbulala kanjani? Or you want Yho. Nakazani. Nizombulala kanjani? How are you going Noma to kill yeyiphi him? indlela. Noma yiphi indlela? Bulala namhlanje. Whichever way. All of possibility. Put one. Namhlanje siyamgqiba. Iyaxoka ithanda ingathandi. You shall live and you shall not die. Uzophila usoze ufe. Nako. Uyafa namhlanje. Life. Yho. Ubomi, Life. ubomi, Life. ubomi, Pow. ubomi. Can I prophesy? Ndingaprofeta na. Your better days are ahead of you. Iintsuku I eziyeza. say your better days are ahead of Iintsuku you. zakho ezingcono Lift ziyeza. up your voice and shout hallelujah. Khwaza uthi hallelujah. Amanzi alaphayo umfula wentokozo ukuthula Letha apha lo. Ntokozo, ukuthula, kunothando, khona lena. Amanzi, amanzi alaphayo, umfula wentokozo, ukuthula, kunothando, khona lena. Yeke, ithi, uthini? Uthini? What are you saying? Uthini? Yintoni le nto? Uthini? Wasintoni? Yintoni le nto? Uthini? Zapha loo nto kodini. Yintoni le kwedini? Zapha loo nto kodini. Amanzi, Nesibagqiba ngayo. amanzi alaphayo, Loo nto kodini. umfula wentokozo, ukuthula, unothando, khona lena. Uthini? Zapha loo nto kodini. Wasintoni? Izoyithatha. Yho. Izoyithatha. Give me oil. Oh, nginikeze amanzi. Zapha loo Izoyithatha. nto kodini. Nayi. Phaphao. Amanzi, amanzi alaphayo, umfula wentokozo, ukuthula, unothando, khona lena. Amanzi, amanzi alaphayo, umfula wentokozo, ukuthula, unothando, khona lena. Amanzi, amanzi alaphayo, umfula wentokozo, ukuthula, unothando, khona lena. Amanzi, amanzi alaphayo, umfula wentokozo, ukuthula, unothando, khona le. Amanzi, amanzi alaphayo, umfula wentokozo, ukuthula, unothando, khona lena. Uphi lo hamba nalo? Who is with this? Uphi lo sisi ohamba naye? Where's this sister? Impilo yakhe igcine kule sipoponi esi. His life has been kept in this small thing. Uthi uyasifuna? Are you saying you want it? Yeah? Zapha kodini. Khawuzosithatha kwedini. Come get it. Yho kodini. Sithathe naso. Take it. Phaphao. Hlula abathakathi. Shout fire! Pass umlilo. One, Umlilo. two, Umlilo. three, Umlilo. four, Umlilo. five, Umlilo. six, Umlilo. seven. Umlilo. Can I prophesy? Prophesy. You shall live, you shall not die. Uzophila usoze ufe. Yini? Simgqibile thina. Kukade samgqiba. Namhlanje kusota. Uphi lo sisi ohamba naye? Where is the sister who came with him? Uthi kwenzekeni? What happened, sister? Ufike kuwe kusasa. Awufika Uthe nihlala phi? Hlala eMarikana. Marikana. Eh. It was her death appointment today. Bekumele ukuthi afe namhlanje. Beliyothi nalishona lishone naye. She was going to He was die supposed to tonight. die today. Bekufanele afile namhlanje. Ufike kuwe wathini? Ufike ndihlamba iwashing. Wathi ke nakuzondibona, ndathi mna uzondibona ngexesha elirongo. I told him that- Ndiyahamba mna ndiye. Niyazalana, niyazana naye. Ndimazi ekuhlaleni kuba umama wakhe engowakuhlaleni phayana apha eMarikana. Ndathi mna uzondibona ngexesha elirongo, wathi hayi nam sisi, ndathi ndiye ecaweni ngoku mna gqiba kwam apha iwashing. Wathi ecaweni. Wathi hayi nam ungandishiyi nam. Abangitshekhele iskipa eofisini sala ecaweni. Wentokozo ukuthula unothando khona lena amanzi amanzi alaphayo umfula wentokozo ukuthula unothando khona le amanzi amanzi alaphayo umfula wentokozo ukuthula unothando khona le asibaxeleli ukuthi bazikhuphe. We don't tell them to take them out. Bazikhuphela bona into zabo. They choose themselves to take them out. Simbulele. Simbulele namhlanje No. sifanele ngaye. Akangeni nakuyisa. Oil. Shall live and not die. Uzophila usoze ufe. You shall declare the goodness of the Lord. Uzokwazisa ngokulunga The lands kwenkosi. of the living. Kwelilizwe labaphilayo. You shall live longer. Uzophila ubomi obude. The name of Jesus. Egameni likaYesu. Put oil. Sendimgqibile. Bamba Done with him. Life. Ubomi. Amanzi amanzi alaphayo umfula Jogo. Iza. Stand up. Magenyawo. New life upon you. Ubomi obusha phezu kwakho. You shall live and not die. Uzophila soze ufe. You shall declare the goodness of the Lord. Uzokwazisa ngokulunga kwenkosi. Lands of the living. Kwelizwe Come. labaphilayo. Iza. What's your name? Ngubani igama lakho? Elfas. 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 Uhlala phi Elfas? Marican. Marican. How old are you? Ngaphi nyaka yakho? I'm gonna be 26 on You'll be 26. Ndizoba na 26. and August 2. 8 Apha ku-August. August. Uphi mama usaphila? Where is your mother? Is she still alive? Mama musekhona. She is still Ndimthanda alive. nomthando nangona I don't Utheni even like her. usecaweni namhlanje? Ulethwe ngubani ecaweni? Who brought you to church today? nosisi. Sikhona sisonze naye. One sister brought me. Bowufuna kuze ecaweni vele wena. Did you want to come to church? Ha vele umama mama ndimthanda because wenza into ezimbi endlini. I don't love my mom Awuthandi because umama she's doing terrible things at home. Kutheni? Ha uyandithakatha. She's bewitching Mama me. kho uyakuthakatha. Your mother is bewitching you. Usho njani ukuthi uyakuthakatha Why umama? would you say that? Zonke izinto ndihambisa ezindaweni ndihambisa zona ngoba ukuthi bani ufuna umzimba wami, ufuna umphefumulo wami kahle kahle. She takes me to Mama. different places. She Alright. wants my soul. Listen to me. Mamelake, Umamakho your mother carried you for 9 months. ukuthwele inyanga ezili-12. Ucabanga ukuthi kule 9 months if bekafuna ukukubulala bekangeke akwazi ukukubulala. Don't you think that she would have killed you? Benondibulala kodwa izinto ebengihambisa kuzo Ah. Wakucarry for 9 months. She carried you for 9 months. Akakubulala. And she did not Waphinda kill you. wakondla. And she fed you Still akakubulala. and she did not kill you. Ucabanga ukuthi uma bekafuna ukukubulala ngabe akakubulalanga ngesa sikhathi. Don't you think she would have done that by now? Vele zange andibulala ngelo xesha kodwa ngoku sekhulile izinto azenzayo. Listen to me. Mamelake, Uthe what's your name? bani igama lakho? Elfas. Huh? Elfas. Elfas. Go forgive your mother. Amboxolela umama wakho Into zakho zizovuleka. so that your things will be Osema. open. Kalo. Kaloku your mother carried you for 9 months already. Umama wakho wakuthwala iinyanga ezili-9. If she wanted to kill you, she should have killed you. Bebefuna ukubulala ngekudala ukubulala.